choisi mé an lethir seo na san seacadí. Agus an éis tíam seo an rud galanta seo tóga. Le éach mór atá, ach san am chéanna tí mé mar rud asas amachchan seo go mé fios go mé blachú agus mééis mar páirt lánach de gilteach iarthas a bhairste. Agus níor fuirtí macrú siad Goill an fórgan nua aninú ina mós de téan tíar bhaithú sin. Ní léirú hí me bit gur cheartú bheith a gur ar a fapar le feicil bhhaine ar lisan na daine bhí marú. Ach san am céal bhí méad bródúil ar an bhealach seo gur daine óga a smuoitiú an rud sinna dhéanamh. Le tuig anar ag daine ach tá táhachtach mar tuig anar deit ó do bhainte hain agus Gaeilí gur óga do bhainte hain a cheanta hain. Ní rud a bhíon is fearr le ón an chódait. Mar mé sé páirte go ní rú Gaeilí gur háan seo. A dhéis tá bunscoil, níoscoil, tá bhanscoil ar tíbhil do bhóthir. Is dul a credigal férinne goil méid sin forpertón a chana sé le go bhóthir seo. Sin fís a bhíon fís séisúil ar bhealach agus tá sé fás go fáil. Níl dearra leis agus mochim héan, mochim bródúil gur me páirte gón. Agus éach deasla me éis a feicil. Nuair bhí méad a góg éis na daine te gáil ag an níoscoil hísan sin ag an bhunscoil. Bhí aithne agam ar Gaeilí gur mar fearse. Cláán seo san tíú Gaeilí acu. Ní leithne a léir agam búlam sa legíine ar tráid roin sé Gaeilí. Agus éach spragóil ar fáil.